mwiriwe mwakeye muraho. no munsi tugomba tuyage n'ibintu biturimo twebwe, biturimo twese kubera burya hari ikintu umuntu ashobora gukunda, hari ikintu wewe jewe twese tukunda twakunze kikagorana guheba, kikakunanira guheba. Mugani urashobora kugiheba, mugani ugasanga kiragoye guheba kubera n'akantu kakurimwo, n'ikintu kikurimwo. Sasa uhuye n'ico kintu, aho usubiye muri ico kintu, aho wumvise ico kintu kice kigomba kugusubiza hahandi wahora. Rero munsi ijambo aho topic tugiye kuvugirako ni ijambo ryo kuvuga ngo ati kwibagira, aho kwiyibutsa, aho kugira nte kutibagira ivyo wakunze kera, aho kutibagira ivyo wahora ukunda vuba, mugani bikagora guheba. Leo jewe kubatanze akazina banyitwa Diodone, uriko uraraba hajya kuri ntuze kuri subscribe, hajya ahantu handitse ko subscribe, kwizina hari akantu kajya ka music symbol. Vyumvikana iyi channel yari yakozwe kugira nzoze ndashiraho imiziki, mugani imiziki ndarakoze biranka, nza ndahindura nkora andi macano biranka, subira biranka. Urumva rero mu buzima hariyo inzira zimwe umuntu ashobora kucamwo bikanka, mugani gwa rukundaho ka kantu kari muri wewe biragora kubiheba. Rego urashobora kubiheba mugani kazokwama bigaruka. Mugani sikuvuga ngo ati ngo ni ibintu bibi, ngo ni ibiki n'ibigoya, ni ibintu biturimo twese. Kuvuga umuntu akaguma yibuka ivyo yaciyemo, ni ibintu bisanzwe kandi ni ibintu umuntu ashobora kwiha rusange akavyakira kubera biba kuri twese. Rero jewe ndahora ndirimba, sikuririmba ndahora nkora imiziki. Rero ino munsi aho mu ibi bihe nguma ndiyumvira gukora akaziki, ndiyumvira gusubira nyene kuri mic, nkavuga nkashira ivyumviro vyanje hanze. Rero vuba mugani ntiwibagire, ntaraheza kukubwira, ntiwibagire kugira subscribe, comment, like, share uyirungike iyi video ku bantu benshi. Ntiwibagire kugira comment kubera birafasha cyane kugira iyi video gere kure. Rero vuba cengo mashubire kuri mic. Ego sinzi kwandika, sinzi kugira mugani ibintu nkunda bindimwo. Nka wewe hari ibintu usanga ukunda bikurimo, naho utaba ubifitiyemo professionalism, naho utaba ubikomereyemo, mugani ugasanga ni ibintu wikundira kwikorera. Iyo atakintu uri kurakora, iyo nyene wironkera akanya ko guta, ugasanga nyene rumuto tuntu ukunda. Rero jewe mfise akanya, jewe vuba ngomba kuzokwandika karirimbo kiwanje kiwacu, nzoga postinga vuba. Rero niyo mwakabona muzoga liking, mugasharing, mugashire hose kubera kazuba kameze neza. Nzokwigora ndabikore shizemo umwete kandi ndibaza muzogakunda. Subire mu kahise, subire mu kari ku mutima. Mugani sikuvuga ngo ati ngo ni ibintu nzoguma nkora, oya. Fise umwanya wo ndiyumvise nyene ngomba kuza aha hantu nkandika, nkashira ko akadiho nyene nkaryoherwa, nzokwandika. Bidashoboye naho ntibizoshoboka. Burya ahaheze nk'imyaka ngira nk'ina 5 kubera iyi channel ndayitanguriye mu 2018 niho nduguruza iyi channel shira ku imiziki ibiki n'ibiki. Ndari muri high school niho ndarindi. Urumva araciye akanya, rero kuvyo ndagiye ndakora byose ntivyakunze. Vuba rero niho ntanguye gushiraho ibintu bijanye n'ubuzima, isi, ivyo turimwo, abantu twese rusangi, mu Kirundi, ku Barundi. Niho mbonye ibintu biriko menga biragenda nkuko je ngomba ko bigenda. Maze subire mu kahise ndandike akaririmbo ndagashire ndabe
ingene mukakira mugani mutakakiriye naho nyene ni bya bintu byo kuvuga ati umuntu arakunda ikintu ntagire ikintu kimubabaza naho abandi bantu badashobora kugikunda. Rero mu buzima ikintu cyose uzokora uzogikore ku mpamvu yawe, ku rukundo rwawe, kubera usizeho impamvu z'abandi ku rukundo rw'abandi ni hamwe iterambere ritazokuza ko aho utazorironka, kubera iby'abandi aho ngene abandi bakubona nikone nawe wibona. Burya umuntu akwiye kwibona ngene yibona, akabaho ngene akwiye kubaho atisunze ngene abandi bantu bamuraba, aho ngene abandi bantu babayeho. Rero umenye ako mu video ibintu byose ndavuze ufata ku kantu ugashire ku mutima kugira nako nyene kazobe ka kantu kaza karagaruka. Hari akaririmbo ka kera mugani si kera cyane karirimbwe n'umunyarwanda w'umu artist yitwa King James Rwanda. Karirimbo bari kumwe na Papa Sava kavuga ati ivyejo bimara bejo. Ivyejo bimara bejo vyumvikane ivyino musi atari wowe ubikoza aho ubishize mu ngingo nta wundi muntu. Rero ikintu cari cyo cyose mu buzima ugifitiye umwanya ubonye nawe ukiza ubonye ushoboye kugikora kirangize mwako kanya, kubera ubuzima bw'ejo ntabwuzi ubwahise, urumva bwarakurenganye. Rero ubwino musi ububemwo nkuko uburimwo mw'uyu musi mwaka kanya. Rero aka video karako ntiwibagire kugira subscribe, comment, like, karungike ku bagenzi bawe, hanyuma tuzosubira kubonana niyo twabonana. Ntiwibagire akaririmbo karaza vuba. Subscribe. Peace.